Ассалому алейкум, ардақты ағайын, қалайсыздар, қалай жайларыңыз? Міне, бізден көліктің егесі Атырау облысы Құлсар қаласынан келіп жатыр ағамыз, Хасан ағамыз. Хасан ағамыз, рахмет, осы көлікті тапсырыс берген бізге бензин, қорықпай, жаңағында енді тағы бір. Бұларды біз не үшін көрсетіп жатырық видеоларды? Не өйткені ағаның алдында Kia Carnival болған, Serata болған, Toyota мінбейді. Енді ол көлік бұл кісіге қатты ұнаған, сонда корейский көліктер. Сонда енді өзінің ағаның өзінің аузынан да естиміз, қазір сонымен аға қалай батылдықпен осы бізге тапсырыс беріп, сонау жаңағы Құлсар ауылына, қаласынан, иә, кешіресіздер. Сол жақтан тапсырыс берген аға вахтада жұмыс жасайды, жаңа кішкене уақыттар не алып қалды, бұл кісі жұмысқа түсіп кетті де, и кішкене созылып қалды уақыт. Аға айтты, тиіспеңдер, қойып қойыңдар, сол полировка істеп, жаңағы машинаның майын ауыстырып, бәрін жақсылап істеп қойыңдар, мен өзім келіп айдап кетемін деді. Болды аға, солай істеп қоямыз дедік. Енді ағаның өзінен де бір ауыз естіп көрейік, қалай болған біздің қызметіміз. Енді бір енді бес болсақ бірдей емес, кішігірім минустарымыз болды. Енді минустар болғанда өзі де айтады ағаның өзі де, бұл бәрі келісімді сөз емес, бәрі шындық та. Сол сияқты міне Құлсар қаласына жалды сәлем, ағамызға рахмет, осылай көлік тапсырыс беріп Хундай Санатаны егелеп отыр қазір. Құдай қаласа сіз көріп өтесіздер, өздеріңіз сол жерде ары бері жүрген кезде мынау Мидна групптан алған машина ғой деп. Иә, сонда аға енді өзіңіз бір айтарлықтарыңыз болса соны айта берсеңіз. Ал жақсы, енді мынау ассалаумағалейкум көпшілік, мынау енді сәкең айтып тұрған дұрыс, Құлсар қаласынан келіп тұрмын, сәкеңмен танысып жатырмын, рахмет. Сәке деуге де болады, енді былай айтқанда енді 20 жылдықтарын құтты болсын. Иә, кеше жасап жатыр екен, ойбай мынау менің баламен құрдас екен ғой деп қоямын. Мынау енді аманатты мезгілінде жеткізіп жатсың, рахмет. Істерің алға баса берсін, рахмет. Иә, осылай халыққа жұмыс жасап жүре беріңіздер. Иә, ал енді мен ана жұмыстастарыма дұғай дұғай сәлем. Ал көріп тұрсыңдар жігіттер, енді заказдарың жайлап бере беруге болады. Иә, сәкеңмен өзімде байланыс жасап қоямын арасында, сондай қиыншылық жағдай болып қалып жатса. Ал жақсы, аманшылықта кездесейік. Рахмет, рахмет. Анау сізде жолдастарыңызда не болған жоқ па? Мысалы бізде сондай, енді бәрін пендешілік болсын, сіз бірінші беріңіз тапсырыс, содан кейін сіз келсе мен тапсырыс беремін деген. Жоқ, ондай не болған жоқ. Артынан мен осы көлік алдым, осындай неткен, енді жігіттер бір бірінен естиді ғой. Сол кезде кішкене қызығушылық бастап, фотосын көрсеткеннен кейін, иә, тағы да анау менемендер бар, сондайларды сұрастырып жатыр ғой жігіттер. Иә, иә, иә. Енді осы сіздердің телефондарыңды беріп отырмын, жаңағы медина группқа шық, сіз өздеріңмен тікелей сөйлес. Жаңа ұмытып бара жатыр екенбіз, осы маған көп еңбек сіңген жігіт, бірінші телефон соғып танысқан, бірінші сайлауға сізге соқтым, сол Ануарға соқтым ғой. Номер бердім. Иә, иә. Ануарға да көп көп рахмет, бала шағасын қызығын көрсін, осындай еңбектеніп жүре берсін, халыққа жұмыс жасап. Жақсы енді. Міне тағы да сәлем айтамыз сол Құлсар қаласына. Қорықпай, атыраулықтарға, ақтаулықтар, иә, бізде қонақтар келіп жатыр. Сол жақтан тікелей өткенде де алып кетті бізден көліктерді. Енді біздің әкеліп жатқан көліктеріміз сапалары өте керемет, ұрылмаған, таза. Сондай көліктерді әкеліп жатырмыз. Енді қараңыздар, бізде мен уәде бергеніміз бар, менің көрерменшілерім бәрі біледі, осы сайлау көлік әбіше еткен жаңағындай көлік қашан болады. Бізде ол жақында кеше нарығында екісі күні 100 000 подписчик болды. Құдай қаласа сіздер енді сол ютуб көрерменшіліктер инстаграм бар, инстаграмға сол жерге де жазылсаңыздар, құдай қаласа сол конкурсты біз көлігімізді көрсетіп ойнаймыз. Ол көлікті міне арттарыңызда тұр, көрсеңіздер болады. Тоқпен жүреді, ешқандай қиыншылық жоқ. Зарядтайсыз да есік алға үйге 220 вольтқа. Телефон сияқты айдап жүресіз, өте керемет. Осы құдай қаласа
біздің көрімешілерге біреуіне осы бұйырсын. Қасында тағы да сыйлықтар болады. Соларды ойнатамыз. Біздің Инстаграмға жазылыңыздар міндетті де. Сол жерде хабарлаймыз. Ютубқа да, Инстаграмға да. Осы видеоларды барынша жан-жақтарыңызға таратуды сұранам. Сол. Енді әтеуір қызмет қой бұның өзі де көп. Өшедегі бірге жасап осындай болып жатқанымызға біз де өзімізде қуанамыз. Жақсы көліктер, сапалы көліктер әкеп жаздық. Әрбір алып келген отбасы қуанады. Бұл кісілерді ертең апарған кезде бәрі келеді, оны білеміз. Көреді, құдай қаласа даже шашу шашады. Үйіне аман есен барған кезде ағалар. Иә? Көріп отырмын. Иә. Комментар жазыңыздар. Комментар жазыңыздар. Өздеріңіз пікірлеріңізді тастаңыздар. Иә. Біздің каналдарға тіркеліңіздер. Осы видеоларды осы машина етерек біздің қазақстандық қай осы үлкен қазақстандықтан кім алады екенін соны көру үшін осы видеоларды жан-жақтарыңызға таратыңыздар. Жақсы, сау саламат болыңыздар. Сіздерге де бұйырсын осындай көліктер. Жақсы. Так, мен аға, жақсы, көлігіңізді тапсырам. Игілігіңізге мініңіз. Рахмет. Құтты болсын аға. Әумин. Міне. Алла рахмет. Сіздерге де бұйырсын осындай көліктер. Жақсылықта болсын, тока.